Salut Internet. Malien, Malika Mangano. Malien, ne dɔgɔninw ko k'a kɛra fama ye tiɲɛ nka cɛ a bɛ kɛ cogo di an faso la yan fantan jo tɛ kɛlɛ la fantan jo kɛlɛ walasa i k'o ye i bɛ mɛn munumunu caman na o la dɛ nka maliyɛnw sɛgɛ ka sɛden ta o bɛ bɛn nka k'i sigi sɛkulu sanfɛ sɛtigi ɲɛna ka sɛden dun a na kɛ sɛtigi ka ɲamadenya nafu ye o la ne dɔgɔninw n bɛ se ka fama de ka sɔrɔ n mankan ma bɔ nka ne mankan dabilali o ma nɔgɔn dɛ aw kana jɔrɔ aw kana hami an bɛ ɲɔgɔn bolo o jɔrɔ kana aw minɛ yɛrɛ bari aw ni ne ni aw fo don janko ka da kan ni ne y'aw to yen faso in jigi karila ni ne y'aw to yen kabila cira ni ne y'aw to yen an ka jamana ta tiɲɛna o tuma aw ma mɛn wa ko jɛgɛ jigi ye bajibaw ye kɔnɔ jigi ye yiribaw ye nka denw jigi ye wolobaw ye nka jamana jigi ye a denmisɛnw ye aw bɛ se k'a faamu ten ko ni denmisɛnninw daminɛla denmisɛnninw tɛna kodɔn n'olu ma kodɔn jamana ta tiɲɛna jamana tɛna kodɔn jamana bɛ taa sentigɛ samara kɔnɔ aw bɛɛ sigilen ɲɛna bɛɛ ɲɛ b'a la maa si tɛna kuma tuguni an bɛ cɛsiri bɛɛ la walasa an da kana se ka minɛ an na walasa an hakilila kana se ka minɛ an na walasa an kuma da o kana minɛ anw na anw ka se ka hakilina fɔ aw ka hakilina faamu hakilina in ka don hakili la k'an ka faso la yanga k'an ka faso kɔrɔta k'an ka faso kanu don denmisɛnninw dusukun na k'an ka faso yanga k'a don denmisɛnninw hakili la walasa an k'a dɔn k'a fɔ ko faso kɔfɛ dɔwɛrɛ tɛ yen faso ɲɛ dɔwɛrɛ tɛ yen faso kɛrɛfɛ dɔwɛrɛ tɛ yen foyi tɛ yen ni faso tɛ ne dɔgɔninw ni aw banna mali jigi karila ni aw ma faamu mali jigi warula ni aw ma sɔn fo ka taa mali sa a b'a sentigɛ samara kɔnɔ a tɛ bɔ yanni diɲɛ wuli cɛ fo aw ka dɔn ko mali sini ɲɛsigi aw don n'o tɛ anw tilala ka da kan an wolola ni fɛn dɔ ye an hakili la janfa waso kalo jigitanya kalabanciya ani ŋanamu ani kodɔnbaliya o bɛɛ wolola mun na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la bɛɛ ɲɛ b'a la an bɛɛ sigilen filɛ an bɛɛ ɲɛ b'a la mali filɛ lahala mun na sisan a dogolen tɛ diɲɛ latigɛ maa la a dogolen tɛ maliyɛn si la a dogolen tɛ farafinna den si la bi an bɛ minɛ cogo la bi hali wulu ka fisa ni anw ye bi an bɛ minɛ cogo la bi hali bagan minɛ cogo ka fisa n'anw ye bi an ka jamana bɛ lahala bi walahi ala anw t'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ la ko mali bɛna laban nin cogo in na maliyɛnw ko ja ko n'i ma sa ko fɛn bɛɛ juru b'i la saya de ye mɔnɛ ko n'i ye bakɔrɔn ye sabari dɔn na surugugolo sanfɛ saya de kɛra mɔnɛ mandekaw ko n'i ye sɛ ye muru jago la waati o waati danga wulila a nɔfɛ maninkadenw ka sunjata wuli k'i kɛrɛ don dɔɔni i k'i faso tacogo lajɛ bamandenw ka da mɔnzɔn kolobakari i kɛrɛ don jɔnni i k'i faso i k'i fa jamana tatɔ lajɛ i faso i k'a tatɔ lajɛ sinifɔdenw ka cɛba i nɔgɔma dɔɔni kaburu kɔnɔ i k'i faso tacogo lajɛ ne ko basi tɛ yen wa fuladenw ka basi sama ɲɛna ala a y'aw kɔfilɛ jamana in na dɔɔni a y'aw kɔfilɛ faso la dɔɔni a y'aw kɔfilɛ fɔdɛmɛ la dɔɔni a y'aw kɔfilɛ aw taara k'aw den minnu to a kɔ a y'aw kɔfilɛ na dɔɔni an tatɔ filɛ ŋaɲa fɛ an tatɔ filɛ ji fɛ diɲɛ bɛ ka yɛlɛ anw na fadenjugu bɛ ka yɛlɛ anw na diɲɛ denjugu bɛ ka yɛlɛ anw na u nana anw minɛ k'an kɛ ko bɛɛ ye yan ko anw tɛ se foyi la k'anw ye fantandenw ye k'anw ye nusɔgɔtɔw ye k'anw ma kɛɲɛ ni foyi ye ko wa ka hali anw ma kɛɲɛ ni alabato ɲuman ye jakite bamaɲɛ tɛ yen wa mɛ yan i kulubali bitɔn i yɛlɛma i numanfɛ bolo fɛ i k'an sɔn hakili dɔɔni na i k'an sɔn dusu dɔɔni na ko fadenw ni diɲɛ bɛ ka taa ko anw ni kumasulu bɛ ɲɔgɔn na ko anw ni dagasunɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na ko anw ni tɛgɛ jan ka kɔrɔ ta ko ala bɛna anw sɔn ko an n'o bɛ ɲɔgɔn na depi diɲɛ ka di fo bi a ma taa an tɛ taa wa an tɛ maa ci Ture Mandemori
Samori. Il dit conflit de nasa, il a kele ngania diga onkono, il a kele dusu diga mono, il a kele saria diga onkono, il a kele tabolo diga onkono, anga nyesi mauma, anga nyesi fade njugunuma, anga nyesi boro januma, anga nyesi burudame numa ku kele ka yurula ka fo, ko an fare tara ka cheno tongo, ko no ye faria kene, ko no ye waso kene, ka waso ka antisi ko si ka fo, an fa jamana, amba mara wa Allah ngaka mo hore tamara, mo hore mangana on mara. Iko flana doni. Bamaliba, mon bonane digniga, mon kumasulu le serima, mon shiba le serima, mon labango jugu serima, anya muke, wallahi ma foike. Koni ya shuma jamu toye, tiga geranya ne maula, Malion, afo fuga grip mama se, fuga grip mama se, ka wuri ki Johnny Malia mama se Johnny wa, antas yang alaje. Mali be gachi benyana benye bala mali ci todo hey Malion afo amoge mu sego kewa afo amoge mu nindiwa afo amoge mu gajina tkejiwa afo amoge mu sibege barala awnye kali dugulo bay fra ga ko jioma ko anga wasone ko anga ngoli wa noy ko anga kaba wa loy ka jien yala ka fa yena ko lu bona awnye ko anga nasira ko ma fa awnye wa muna asilendo jamana be ka kila awnye na benyana kama kinyana otala kita kalama otala beba kalama jamana iflega klan on nyina on eklela ame mu fande onye Malion ebe songi dila de sini ebe songi modina sini ka fe yana ko jamana eklela kere to klela ke mekle muna domuna ko jamana tira ke to ini ko jamana eklela ke eto ini Malion uflega kora minana Malion on nyina on eklela kora fle mina to fle on la masa Malion amen la kale tokodi amen lakali ni dajumay amen miri an fa gros sula tori lakali amen miri am mo sula tori lakali tout mort. Le président de la République, le chef de l'État, les ministres, les députés, les maires, les préfets et sous-préfets, les commerçants, les fonctionnaires, les étudiants, notre pays Bamaliba est au bord du désastre. Notre pays est mourant. Pourquoi? Nous sommes tant humiliés. Pourquoi nous sommes tant bafouillés? Pourquoi nous sommes autant frappés dans notre dignité, dans notre orgueil? Pourquoi sommes-nous autant frappés, percutés dans notre âme, dans notre esprit et dans notre chair? Qui parmi nous, qui parmi vous nous sauvera de cette humiliation? La voix de notre âme. Otete malawa, amusutewa, akamaletewa, atorobatewa, atemzentewa. Mumena mali boni dinga konowa. Ote. Tout mort. Tchaba. Les chefs religieux, les leaders religieux. Omo foka dobe sanawa. Omo foka dobe jebe konyawa. Omo foka dobe moke famaiwa. Kabe moke fantaiwa. Omo foye ko sekolawa. Omo foka awi alakadi. Omo foye ko nawe doge ko alaba menewa. Atumisa. No sekola. Omo fo. Depuis la nuit des temps, ayasi on dans la garantie là. Ayasi on dans la calabantia là. Ayasi on dans la dangrapaya là. Ka on haklitie, ka on yesha oma. Ango bato, ka oge kirawe, ka oge alawe. Ka foye na ka ode sika na jina tkenye ani angala haranye. Atumuni sisa sa. Abe mundo akoke. Jamana ichitofle. Jamana iklala kaba. Au reskile nyana onyebala. Au chiteka puma. Tout mort. Hey, c'est gay. La jeunesse malienne continue à dormir, continue dans l'inconscience, continue dans l'insouciance, continue dans la malédiction, continue dans la drogue, continue dans le sexe, continue dans vos irresponsabilités, continue dans vos calculs mensongers, égoïstes, individualistes, avides d'argent et de sexe. Tout mort avec un baigneur. La jeunesse continue dans l'ignorance, continue d'être mouton, continuez de vendre l'avenir de vos enfants, continuez de vivre aux dépens de ces hommes politiques indignes, malhonnêtes, malpropres qui n'ont aucun mérite d'être maliens. Douimbechi, Camber Betoakoner. Et la jeunesse, entre ma vie, mon avenir, ma patrie, continuez de suivre ces hommes dits religieux, ces hommes farfelus, ces hommes ignorants, ces hommes incultes et barbares dignes d'une génération du 6e siècle. La jeunesse continue de troquer notre avenir contre quelques billets de banque. Mais l'histoire nous jugera. Ate fo chiko, a kelengre chiko, ni be campagne na ambem naye. Mais amena mune fo andonye, amena mune fo amodonye. Imono ka waso ni moke ka waso ni faya kadi. Na andon me se ka waso na yewa. Ayi, ate shila. Fokisa. Ite so la video yeki ninge. Anga sigi, anga laje. Anga kumade. Anga sigi dron. Avec anyana. Tout mort.
l'autorité de l'éducation et de l'enseignement supérieur, les enseignants, les professeurs, on te miridon, on te tachidoni, attends, on va faire un petit carlawa. Ah oui, on kalanche, ni application, on me disrowa. Muna on va faire un dunga kalanche, muna on va faire un mali kalanche, on te sabal. On t'a donné à faire jamana signasiye à école donyewa, on t'a donné jamana signasiye à demsanu yewa. Muna on va faire demsanu nga kadwinchi, muna on va faire demsanu nga hotel di nyoma kadjamanchi, on te sabal. Au bec oui, war no fait, muso no fait. Entre l'honneur, la dignité et l'espoir, les enseignants, permettez-moi de vous rappeler que la richesse d'un enseignant n'est pas son salaire, ni les normes du string collecté sous le coin de son lit, mais des citoyens éduqués, modélés par ses propres chiens. Permettez-moi de vous rappeler encore une fois de plus, l'éducation c'est la base de toute réussite. Et c'est quand l'éducation échoue, rien ne réussira. Regardez les choses en face. Qui aurait pu imaginer que les soldats vont fuir devant l'ennemi pour plonger dans le fleuve et se donner la mort? Qui aurait cru cela? Qui aurait cru que le Mali un jour sera une passoire où même les simples chercheurs d'un pays voisin nous feront fuir? Ça c'est votre Mali. Ça ce n'est pas celui de Modibo Keïta. Ça ce n'est pas notre Mali que nous connaissons. Une société bien éduquée repose sur ses enseignants. Ceux qui veulent y devenir millionnaires, milliardaires dans l'enseignement, abandonner ces métiers-là au lieu de tronquer les stylos rouges aux strings rouges. Le jeune Malien part à l'école, mais il y a une tête vide de raisonnement et de réflexion. La seule chose à bien appris à l'école, c'est la violence. Entre l'honneur, la dignité et l'espoir. Les enseignants, vous n'avez pas honte de voir vos enfants dans cette condition, dans cette médiocrité-là. Pourtant, il y a quelques années, les étudiants maliens furent les plus enviés des sous-régions. Le Malien est un des indexés, des bosseurs, des hommes intègres et des hommes intelligents et les plus courageux dans les plus grandes universités du monde. Okma, Ovratu Tarami. On te mérite donner à Katashi, hein? Tout mort. La Pitani Dorotoro. Malika, entre la foi, la dignité et la déontologie. Quand l'hôpital se fout de la charité, on voit les docteurs violeurs de patients. On voit les docteurs qui volent les médicaments des patients. On te taché à Romiridoni. Tout mort. Les griots, entre l'honneur, la dignité et mes ancêtres. Les griots musiciens, les griots poètes, dépositaires de la tradition orale. Ni moye façon une digi kara, aye façon une taxe. Ni moye façon une janfa, aye façon une digi dingono, ka datu. Aw ma foyi bila wari ɲɛ, aw ma foyi bila sanu ɲɛ, aw ma foyi bila bazɛnbaw ɲɛ. Aw ye faso in janfa, aw ye faso in fofo aw nɔfɛ, ka faso in tɔgɔ tiɲɛ, ka faso in bila nimakara la. Honte à vous, tout mort. Ske, Djabar. Les forces de l'ordre, les agents routiers, ko Bamanko, ko n'i ye sanu suɲɛ galon dalen sɛ la, a dara dabaga la. Bari, ale dani dugu ka surun, wa a sen bɛ bɛɛ ka so. Faso bosonbagaw, aw don. Nka, a tɛ fɔ Ala kɔ. Tout. Maliyɛnw, ko jigilatigɛ sanga fɔbaga, o ye fiyɛntɔ ye. Ka d'a kan, ale tɛ mɔgɔ ɲɛkun dɔn, mɔgɔ hinɛ tɛ don ale la ka sanga lase. Bi an bɛ yɔrɔ min na, a dogolen tɛ maa la. An kɛra fɔla ye, an kɛra yatimɛw ye, nka an kɛra nantankɔlɔw ye diɲɛ ɲɛfɛ. An kɛra kɔnɔtɛ warataw ye, jigiyɔrɔ tan, an ma kɛɲɛ ni san ye, an ma kɛɲɛ ni dugu ye. Wa hali n'an sigira yiribolo la, an kun ma sululen don, an ma kɛɲɛ ni kɔnɔ ye. Waraw banana. A fɔ diɲɛ n'a bonya bɛɛ, jinɛ kunnakun kan. Jamana foyi tɛ yen ɲɛdɔnbaga ma sɔrɔ mɔgɔ si la ni anw tɛ. A fɔ malankolon ma ɲɛsin jamana foyi ma, ka ɲɛdonna kɛ jamana foyi ma. Fo Mali jamana ba in fɔlɔ ni tɔgɔ min tun b'a la, ni jama tun bɛ siran ɲɛ, ni diɲɛ tun bɛ siran ɲɛ, ni farafina tun bɛ siran ɲɛ, wa an dafɛdugu bɛɛ tun bɛ siran ɲɛ. A fɔ u ma ɲɛdonna foyi sɔrɔ fo anw fa jamana. Maliyɛnw, a fɔ nin ye anw fa dugukolo tatɔ ye ji fɛ tan. Ni maa t'a kalama, a fɔlen filɛ.
Ni cɛ t'a kalama a fɔlen filɛ, ni muso t'a kalama a fɔlen filɛ, ni denmisɛn t'a kalama a fɔlen filɛ. Maliyɛnw, ni an sɔnna nin ka taa ka bɔ an tɛgɛ kɔnɔ, ni an sɔnna an fa dugukolo ka gosi an na tan, yɛrɛ faga ka sɔn an bolo n'a bɛɛ. An ka kan ni yɛrɛ sudɔ ye, an ka kan ni yɛrɛ datugu ye, wa an ka kan k'an daminɛ yanni diɲɛ wuli cɛ. An da man ka ye cɛw bɛ kuma yɔrɔ min na an man ka kuma ye, musow bɛ kuma yɔrɔ min na an man ka kuma ye, dugu bɛ kuma yɔrɔ min na an man ka kuma ye, denmisɛnw bɛ kuma yɔrɔ min na an man ka kuma ye. Maliyɛnw, ni jigilatigɛ tɛ fila ye, ni tɔɔrɔ tɛ fila ye, ni ɲani tɛ fila ye, an ye dɔ kɛ. A y'a fɔ Baba Modibo ye, Keita, ko an kuma sulilen dɔ bi. U ye kɛlɛ mun kɛ, k'u y'u yɛrɛ jini mun kɛ, k'u yɛrɛ golo bɔ k'a da, mɔgɔw ka taama kan walasa u bɛ se ka ni dugukolo récupérer k'o d'an ma, ko an filɛ ka dugukolo di fadenw ma u bɛ ka taa n'a ye. K'a ka yafa. A y'a fɔ Fili Dabo ye, Sissoco, k'a ka yafa. Ko ni mɔgɔ ɲɛnafin b'anw na bi, Cɛkɔrɔ Bagayogo ko don, ko ni mɔgɔ ɲɛnafin b'anw na bi, Kisima Dukara ko don, ko ni mɔgɔ ɲɛnafin b'anw na bi, Charles Sama ko don, ko ni mɔgɔ ɲɛnafin b'anw na bi, ko Saka Kone ko don. A y'a f'u ye k'u ka yafa. A y'a fɔ denwolomusow ye, denwolomuso minnu den tora kɔrɔn fɛ, ko mɔgɔ ba ma denwolo ka fisa u ye, k'olu ye saya kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ faso tilali kan, olu ɲɛnɛma ɲɛna. A ye yafa. A y'a fɔ filiyamusow ye, ko furumuso cɛ ta aw ta ɲɔgɔn bɔ, k'olu ye saya kusa, olu ye saya ta ani k'u ɲɛnɛma ɲɛna faso in ka tila u ɲɛna. A ye yafa. A y'a fɔ yatimɛden ninnu ɲɛna, a y'a fɔ ni yatimɛden ninnu ɲɛna, ko mɔgɔ fa t'u ta ɲɔgɔn bɔ, ko wolofa t'u ta ɲɔgɔn bɔ, k'u faw y'a préféré, k'u faw y'a kanu ka t'u da dugukolo 7 ni ɲɔgɔn cɛ, o ka fisa ko Mali ka tila olu ɲɛnɛma ɲɛna. A ye yafa. Entre ma fierté, le Mali, mon âme. Nga, a y'a fouillé, comme nous m'a don, ou bien don. Ce pays-là, le Mali ne sera pas divisé, ni amputé d'une portion de sa terre. Koubayou wolo tromna, ou bien ça kataka Malito ou trokele na non. C'est vrai qu'à Tori non ya tete kabwana. Ceux qui ont mouru par cet esprit que le Mali est un grand pays. On m'a fait Mali beto, Mali Tiala, Mali beto, Mali Bayala, Mali beto, Jamana Bayala. Nga, amenali. Par cette occasion, je m'incline devant la mémoire de tous ces acteurs, ces grands hommes qui ont su aménager ces pays, qui ont donné leur sang pour ces pays et qui ont juré au Mali l'âme nationale. One love. À la mémoire de tous ces soldats tombés au front, voici mes soutiens pour eux. Si j'avais le droit sur ma vie auprès de Dieu, j'aurais préféré me décapiter en morceaux en mémoire de ces soldats tombés au front. One love à vous tous. Entre la vie, la fierté, la dignité, la loyauté, le Mali, ma nation, mon âme. Signé Malika, la force invisible, le lynx, la main de Dieu. Ma patrie.